Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda ad d-nawi kra isallen i d-yufraren ass-akini n 24 décembre 2020. Ad d-nawi isallen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Akken ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, ladɣa Sṭif, Sṭif i iḥeṣlen di le Tchad, CRB i yettheggin timlilit-ines ara d-yilin, akken teẓram, ass n larebɛa-yakini, donc ɣef 8:45 dqayeq. Ad d-nesmekti diɣenni isallen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, tilɣuɣa i d-yellan iḍelli, akken teẓram, n tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit guda guda, akken qqaren, ad d-nawit isallen-akini i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Di lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen ɣer les entraînements ass-akini, mbeɛd mi d-wwḍen iḍelli, reyḥen ciṭuḥ, qqlen ass-akini ɣer les entraînements akken ad heggin ɣef timlilit ara d-yilin di Biskra ass n 27 décembre akini. D yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu, donc tzemrem ad twalim timlilit akini di tiliẓri. Mazal ur d-iban ara anta. Sya ar yimir, bien sûr, ad awen-id-nawi lexbar, ad awen-id-nawi asali ɣef wayakini. Neḍmeɛ kan la JSK ad tconfirmi, mbeɛd Cclef, mbeɛd Niger, neḍmeɛ tikkelt akini ad tconfirmi, wa d-tawi diɣenni un bon résultat di tama n Biskra, timlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ass n 27 décembre akini, normalement ɣef lewhi n ssaɛtin d uzgen. D acu nniḍen, donc les entraînements qqlen ass-akini, imyuraren n la JSK dans une ambiance bon enfant, akken t-id-ketben di la page Facebook n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Ɣef d acu ara d-nawi nniḍen, ad d-nawi ɣef Crif Mellal, i d-yili yeɛya cwiya, yuḍen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ussan-akini, meɛna ass-akini iwekked-d win iheddren s taywalt n la JSK, Mass Salem Klari, di ṛṛadyu n JSK i d-yellan ass-agi, tameddit-akini, yenna-d belli yeẓra-t, il va très bien, donc ulac aɣbel ɣef wayakini. Nettmenni-as ccfa s lɛejlan, voilà, u diɣenni nettmenni akk i yimuḍinen anda ma llan, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Nettkemmil. Ad nuɣal ar tilɣuɣa n yiḍelli, anda ad d-nawi les résultats n yiḍelli, la cinquième journée. Donc le PAC yerbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Burj Buɛrariǧ. Qsenṭina terbeḥ l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, u l'USMA akkagi tura ad tekcem di la crise de plus en plus. Skikda texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef, l'Olympique n Cclef. Lwidad n Tlemsan akked Biskra xedment ulac ar ulac. Magra akked La Saoura, La Saoura terza ɣer Magra, anda d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d diɣenni ula d nettat yiwen yiswi ɣer ulac di Relizane, lweqt ideg l'USM Belɛebbas akked Lmuludya n Wehran xedment iswi ɣer wayeḍ. Tlata temliliyin ur d-llant ara, tikini l'Olympique Lmedya akked CRB, Nnehd akked l'Entente n Sṭif, JSK akked Ɛin Mlila. Donc, c'est des matchs reportés n wass-akini wis 5 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D ayen yessawḍen le classement, en tête du classement, la JS Saoura teṭṭef amkan amezwaru, akka tettwalim dakini s 11 tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id Sṭif 10 tneqqiḍin akked Lmuludya n Lezzayer 10 tneqqiḍin, d acu kan, sɛant snat temliliyin i ixuṣṣen, am Ɛin Mlila diɣenni, 8 tneqqiḍin, tesɛa rebɛa temliliyin kan. Ma d la JSK attan deg umkan, akka tettwalim, deg umkan wis 12 s xemsa tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit, tagi n Ɛin Mlila, donc tesɛa timlilit akini en retard, ma tewwi-d akkagi, ma tewwi-d timlilit-agi, ma terbeḥ timlilit-akini, ad tuɣal, bien sûr, ad taẓ ar zdat, ad tuɣal, ma terbeḥ temlilit-akini, tlata tneqqiḍin, ad tuɣal tmanya tneqqiḍin, donc ad d-tali alamma deg umkan ideg i tella Ɛin Mlila akkagi tura. Ad tt-id-teqḍeɛ, mais ilaq ad d-terbeḥ di Ɛin Mlila. Voilà, nettkemmil. Tura walit d acu i d-itteddun, la journée i d-itteddun, bien sûr, ad nwali d acu n temliliyin ara d-yilin ass n 27 décembre akini, ma tebɣam ad tent-id, tamezwarut, JSK ad terzu ar Biskra, Ɛin Mlila ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Nnehd, Magra ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya, Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s la JSM Skikda, CRB ad d-terzu, normalement ad d-terzu CSC, meɛna le match akini il sera reporté tikkelt nniḍen, CRB aṭas n temliliyin ara s-reportin, Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Relizane, Cclef ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas, l'Entente Sṭif ad d-terzu ɣur-s le Paradou. Voilà, d waki d le programme n la sixième journée. Donc, ara d-ilin ass n 27 akini zdat-neɣ. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ akka s lemɣawla kra. Tanemmirt-nwen. Tura ma neqqel ar isallen, ladɣa tilɣuɣa, la commission de discipline i d-yessufɣen yiwen wulɣu tameddit akini, anda i d-tenna belli la commission de discipline akini texdem la réunion-ines ass-akini n lexmis, anda i d-twala timliliyin i d-yellan deg wass wis xemsa n tilɣuɣa, i d-yellan ass n larebɛa yakini. Donc, tewwi-d la décision akini, tamezwarut, asleɣmay Kazuni n Lmuludya n Wehran, txeṭṭa-t s yiwet n lḥebsit di lxedma alamma tesla-yas ass n letnayen 28 décembre ɣef 11, donc ad yerzu, ad iɛeddi ɣer la commission de discipline akkenni i izemren ad txeṭṭi par rapport ar wacu i d-yellan di lmatch gar, i d-yellan lmatch di Wehran neɣ Lmuludya n Wehran akk d terbaɛt taxṣimt. L'USM Belɛebbas iɣab usleɣmay-ines, tettwaxeṭṭa s 20 melyun. Ad txelleṣ, l'article 25-11, disposition réglementaire, akka t-id-nnan. Yettwaxeṭṭa Belmesɛud Kamal d yiwen umyurar n Qsenṭina, i yessufeɣ l'arbitre, donc exclu, un match de suspension pour cumul de cartons, donc exclu le match. Buḥalfaya Zakaria n NC Magra, joueur exclu diɣen ula d netta, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Nassir Abdelmalek n Magra diɣen, joueur exclu, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Bourahla Mohamed Saïd n Magra, NC Magra, contestation de décision, fkan-as ula d netta un match de suspension ferme plus 3 imelyan n lxeṭṭiyya. D wikini i d les décisions i d-yeffɣen ass-akini di la commission de discipline n la LFP. Nettkemmil. Ad nɛeddi ɣer yiwet n temsalt icudden ar teɣdemt neɣ la justice, imi ɛla ḥsab Mass Samir Laɛmari, aneɣmas n Liberté, i t-id-yewwin di la page Facebook-ines, yenna-d belli la cour d'appel d'Alger txeṭṭa donc la SSPA n l'USMA, txeṭṭa-tt ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA, l'USMA daymen, pour utilisation abusive du logo de l'USMA. Ilaq ad ten-txelleṣ, voilà, anda CSA, SSPA, kul yiwen yettales ɣef wayeḍ izerfan neɣ lḥuquq s taɛrabt, les droits. Donc, voilà, ɛla ḥsab la cour d'appel d'Alger, donc txeṭṭa la SSPA bac ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA pour utilisation du logo. Voilà, wakini i d-yeffɣen, donc d tamsalt yeɛnan l'USMA, la justice, CSA, SSPA. Voilà. Nettkemmil. Ad nuɣal à les compétitions africaines, ad nuɣal ad nezwir s CRB, CRB, donc, ara yuraren timlilit-ines akked Gor Mahia, akken teẓram ur d-ruḥen ara Gor Mahia yakini, le Kenya, ur d-wwiḍen ara di lweqt, aṭas n ssebbat i d-ttafen, surtout pour les transports aériens. Donc, i taggara, timlilit akini ad d-tili ass n 26 décembre, lmeɛna-s, donc, ass n ssebt, deg unnar n 5 juillet à huis clos, bien sûr, ɣef lewhi n 9:15 neɣ ɣef 20h45, ɣef 8:45 ddqayeq. Neḍmeɛ la CRB, nettmenni-as bonne chance, ncallah ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat. Voilà, surtout mi ara nẓer Franck Dumas yefreḥ i la JSK imi d-terbeḥ di Niger, ula d nekkni ad s-nefreḥ à l'avance ma yerbeḥ dakini di 5 juillet. I tama nniḍen, aɣbel ameqqran imahat icudd ɣer temlilit n Sṭif, n Sṭif, i yerzan ɣer Tcad bac ad turar akk d terbaɛt Renaissance du FC du Tchad, meɛna ur ssawḍen ara ad uraren Sṭif akked Renaissance akini, rzan imi zdat le stade Tcad, iwumi qqaren stade Idris, ɣef 3 n tmeddit, meɛna ur d-telli ara temlilit akini ikecmen le deuxième tour préliminaire, donc la Coupe de la CAF. Donc, le match akini, il est annulé pour le moment, xaṭer yella un conflit gar la fédération n Tcad akked le ministère des Sports n tmurt akini. Donc, imyuraren n Sṭif uɣalen-d, xas ḥeḍren akkit, commissaire au match, et cetera. Donc, rzant trebbuyaɛ am dinna, mais ur ten-ǧǧan ara, ɣelqen tiwwura n stade, donc ur uraren ara. Atan am wakken tebluki waqila Sṭif dihina di Tcad, ay ma tenna tura la CAF, amek ara xedmen i temlilit akini, d wamek, normalement, c'est un match, ur neẓri ara, imi teblukin akkagi, tura i snat trebbuyaɛ ad ccetkayent, mais le ministère, amek ara teḍru temsalt akini, ur neẓri ara, d yiwen weɣbel nniḍen i d-yeḍran pour une équipe algérienne, mbeɛd tin n, akken teẓram, tin n Lmuludya n Lezzayer akked temlilit yid-s akked tinna les Buffles du Birgou, teẓram diɣen reporté, reporté, ttafen-d ssebba ur ufan ara amek ara d-ruḥen ar dakini. CRB xedmen-asen akken, ad iḥudd Rebbi, ncallah, akken iḥudd akka, ur dduklen ara, amer tedda JSK akked Sṭif di yiwet tmesrifegt, tigi ad blukin yid-sen, iḥudd Rebbi, ur ddan ara akkenni, yefka-d Rebbi tawwurt i la JSK, attan teqqel-d, telɛeb timlilit-ines, teqqel-d, terbeḥ-d, et c'est tant mieux. Nettmenni l'Entente de Sétif ad d-tuɣal s lxir n lehna, ula d nettat, ad d-ifk Rebbi talwit, u ad d-tuɣal. U neḍmeɛ diɣenni ur d-yettili ara weɣbel am wakini d la JSK ɣer zdat. Voilà, d wikini i d les informations i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini kan akka s lɛejlan. Ur d-nettɣimi ara bac ad nexdem micro ouvert, surfet-aɣ. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal ar micro ouvert-nneɣ ar zdat, di temliliyin nniḍen. Aql-aken tzemrem ad d-twalim le direct akini, neɣ c'est un faux direct, lḥaqiqa, anda tzemrem ad d-tekkim di ttawil n Top Chat, ma tebɣam ad d-tinim kra. Ad nuɣal, bien sûr, di tedwilin nniḍen ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan ass-akini di tɣamsa aṭas i d-yewwin awal ɣef wayen i d-yenna surtout Buzidi. Buzidi i d-yewwin awal ɣef imi d-yeqqel, yewweḍ-d à l'aéroport, donc rjant dinna, rjant ineɣmasen, donc yewwi-d awal ɣef kra n temsal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ akkagi d acu i d-yenna Mass Buzidi. C'est difficile, c'est difficile. Ur d-heggaɣ ara mliḥ amek ara d-xedmeɣ ayen akini. Donc, yewwi-d, yenna-d: ceux qui ont enterré, voilà, Bouzidi redonne espoir aux supporters. Yenna-d: ceux qui ont enterré la JSK se sont trompés. Une équipe est née. On tentera de confirmer, on tentera de confirmer contre Biskra. Yenna-d diɣen Ben Cherifa, il faut garder cet état d'esprit, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Bouzidi, imi d-yeqqel, imi d-qqlen dihina di Niger. Wakini d awal i d-wwin di compétition, akka d-tettwalim akka dakini. Ma di le buteur, la même chose, Bouzidi, contre-attaque, certains nous ont enterrés vivants. C'est notre réponse à ceux qui ne croyaient pas en cette équipe. Je suis en train de recoller les morceaux. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna Mass Bouzidi dagini, akka tettwalim Le Buteur amek i d-yenna. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen, peut-être, diɣenni yella-d wawal n Mass, balak ad awen-id-nexdem une lecture n Buqadum. Buqadum yenna-d la JSK ad d-tbin contre Sṭif. Asmi ara turar contre Sṭif, ass-n ara nẓer si la JSK sera, si elle est guérie, ma teḥla neɣ xaṭi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, Meḥfud Buxadem, l'ex-international des Canaries, yenna-d: il faudra attendre le match contre l'ES Sétif pour voir si les jaunes et verts sont totalement remis ou s'ils sont encore convalescents. Nekkni neḍmeɛ imi ad tuɣal-d bien la JSK, neḍmeɛ-as ad tkemmel akkagi, wa tenǧeḥ, wa terbeḥ di temliliyin i d-iteddun. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda ad d-nawi kra isallen i d-yufraren ass-akini n 24 décembre 2020, ad d-nawi isallen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, ladɣa Sṭif, Sṭif i iḥeṣlen di le Tchad, CRB i yettheggin timlilit-ines ara d-yilin, akken teẓram, ass n larebɛa-yakini, donc, ɣef 8:45 dqayeq. Ad d-nesmekti diɣenni isallen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, tilɣuɣa i d-yellan iḍelli, akken teẓram, n tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi guda guda, akken qqaren, ad d-nawi isallen-akini i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Di lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen ɣer les entraînements ass-akini, mbeɛd mi d-wwḍen iḍelli, reyḥen ciṭuḥ, qqlen ass-akini ɣer les entraînements akken ad heggin ɣef timlilit ara d-yilin di Biskra ass n 27 décembre akini. D yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu, donc tzemrem ad twalim timlilit akini di tiliẓri, mazal ur d-iban ara anta, Sya ar yimir, bien sûr, ad awen-id-nawi lexbar, ad awen-id-nawi asali ɣef wayakini. Neḍmeɛ kan la JSK ad tconfirmi, mbeɛd Cclef, mbeɛd Niger, neṭmeɛ tikkelt-akini ad d-tconfirmi, wa d-tawi diɣenni un bon résultat di tama n Biskra, timlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ass n 27 décembre akini, normalement, ɣef lewhi n ssaɛtin d uzgen. D acu nniḍen, donc, les entraînements qqlen ass-akini, imyurar n la JSK, dans une ambiance bon enfant, akken t-id-ketben di la page Facebook n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Ɣef d acu ara d-nawi nniḍen, ad d-nawi ɣef Crif Mellal, i d-yili yeɛya cwiya, yuḍen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ussan-akini, meɛna ass-akini iwekked-d win iheddren s taywalt n la JSK, Mass Salem Klari, di ṛṛadyu n JSK i d-yellan ass-agi, tameddit-akini, yenna-d belli yeẓra-t, il va très bien, donc ulac aɣbel ɣef wayakini. Nettmenni-as ccfa s lɛejlan, voilà, u diɣenni nettmenni akk i yimuḍinen anda ma llan, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Nettkemmil. Ad nuɣal ar tilɣuɣa n yiḍelli, anda ad nawi les résultats n yiḍelli, la cinquième journée. Donc, le PAC yerbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Burj Buɛrariǧ. Qsenṭina terbeḥ l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, u l'USMA akkagi tura ad tekcem di la crise de plus en plus. Skikda texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef, l'Olympique n Cclef. Lwidad n Tlemsan akked Biskra xedment ulac ar ulac. Magra akked La Sawra, La Sawra terza ar Magra, anda terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d diɣenni ula d nettat 1 yiswi ɣer ulac di Relizane, lweqt ideg l'USM Belɛebbas akked Lmuludya n Wehran xedment iswi ɣer wayeḍ. Tlata temliliyin ur d-llant ara, tikini l'Olympique Lmedya akked CRB, Nnehd akked l'Entente n Sṭif, JSK akked Ɛin Mlila. Donc, c'est des matchs reportés n wass-akini, wis xemsa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D ayen yessawḍen le classement, en tête du classement, la JS Saoura teṭṭef amkan amezwaru, akka d-tettwalim dakin s 11 tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id Sṭif 10 tneqqiḍin akked Lmuludya n Lezzayer 10 tneqqiḍin, d acu kan, sɛant snat temliliyin i ixuṣṣen, am Ɛin Mlila diɣenni, 8 tneqqiḍin, tesɛa rebɛa temliliyin kan. Ma d la JSK attan deg wemkan, akka d-tettwalim, deg wemkan wis 12 s xemsa tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit, tagi n Ɛin Mlila, donc tesɛa timlilit akini en retard, ma tewwi-d akkagi, ma tewwi-d timlilit-agi, ma terbeḥ timlilit akini, ad tuɣal, bien sûr, ad taẓ ar zdat, ad tuɣal, ma terbeḥ temlilit akini, tlata tneqqiḍin, ad tuɣal tmanya tneqqiḍin, donc ad d-tali alamma deg umkan ideg i tella Ɛin Mlila akkagi tura. Ad tt-id-teqḍeɛ, mais ilaq ad d-terbeḥ di Ɛin Mlila. Voilà, nettkemmil. Walit d acu i d-itteddun, la journée i d-itteddun, bien sûr, ad nwali d acu n temliliyin ara d-yilin ass n 27 décembre akini, ma tebɣam ad tent-id-nesmekti kan akka. Tamezwarut, JSK ad terzu ar Biskra, Ɛin Mlila ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Nnad, Magra ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lemdeyya, Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s la JSM Skikda, CRB ad d-terzu, normalement ad d-terzu CSC, meɛna lmatch akini il sera reporté tikkelt nniḍen, CRB aṭas n temliliyin ara s-reportin. Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Relizane, Cclef ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas, l'Entente Sṭif ad d-terzu ɣur-s le Paradou. Voilà, d waki d le programme n la 6e journée. Donc, ara d-ilin ass n 27 akini zdat-neɣ. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ akka s lemɣawla kra. Tanemmirt-nwen. Tura ma neqqel ar isallen, ladɣa tilɣuɣa, la commission de discipline i d-yessufɣen yiwen n welɣu tameddit akini, anda i d-tenna belli la commission de discipline akini texdem la réunion-ines ass-akini n lexmis, anda i d-twala timliliyin i d-yellan deg wass wis xemsa n tilɣuɣa, i d-yellan ass n larebɛa akini. Donc, tewwi-d la décision akini tamezwarut, asleɣmay Kazuni n Lmuludya n Wehran, txeṭṭa-t s yiwet n lḥebsit di lxedma alamma tesla-yas ass n letnayen 28 décembre ɣef 11. Donc, ad yerzu, ad iɛeddi ɣer la commission de discipline akini i izemren ad t-txeṭṭi par rapport ar wacu i d-yellan di lmatch gar, i d-yellan match di Wehran neɣ Lmuludya n Wehran akk d terbaɛt taxṣimt. L'USM Belɛebbas iɣab usleɣmay-ines, tettwaxeṭṭa s 20 melyun. Ad txelleṣ, l'article 25-11, disposition réglementaire, akka t-id-nnan. Yettwaxeṭṭa Ben Mesɛud Kamal d yiwen umyurar n Qsenṭina, i yessufeɣ l'arbitre, donc exclu, un match de suspension pour cumul de cartons, donc exclu le match. Buḥalfaya Zakaria n NC Magra, joueur exclu diɣen ula d netta, netta deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Nessir Abdelmalek n Magra diɣen, joueur exclu, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Bourahla Mohamed Saïd n Magra, NC Magra, contestation de décision, fkan-as ula d netta un match de suspension ferme plus 3 imelyan n lxeṭṭiyya. D wikini i d les décisions i d-yeffɣen ass-akini di la commission de discipline n la LFP. Nettkemmil. Ad nɛeddi ɣer yiwet n temsalt icudden ar teɣdemt neɣ la justice, imi ɛla ḥsab Mass Samir Laɛmari, aneɣmas n Liberté, i t-id-yewwin di la page Facebook-ines, yenna-d belli la cour d'appel d'Alger txeṭṭa donc la SSPA n l'USMA, txeṭṭa-tt ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA, i le CSA l'USMA daymen, pour utilisation abusive du logo l'USMA, ilaq ad ten-txelleṣ, voilà, anda CSA, SSPA, kul yiwen yettales ɣef wayeḍ izerfan, neɣ leḥquq, lḥuquq s taɛrabt, les droits. Donc, voilà, ɛla ḥsab la cour d'appel d'Alger. Donc, txeṭṭa la SSPA bac ad txelleṣ 2 imelyaren n centimes i le CSA pour utilisation du logo. Voilà, wakini i d-yeffɣen, donc, d tamsalt yeɛnan l'USMA, la justice, CSA, SSPA. Voilà. Nettkemmil. Ad nuɣal les compétitions africaines, ad nuɣal ad nezwir s CRB, CRB, donc, ara yuraren timlilit-ines akked Gor Mahia, akken teẓram ur d-ruḥen ara Gor Mahia yakini, le Kenya, ur d-wwiḍen ara di lweqt, aṭas n ssebbat i d-ttafen, surtout pour les transports aériens. Donc, i taggara, timlilit akini ad d-tili ass n 26 décembre, lmeɛna-s, donc, ass n ssebt, deg unnar n 5 juillet à huis clos, bien sûr, ɣef lewhi n 9:15 neɣ à 20h45, ɣef 8:45 ddqayeq. Neḍmeɛ la CRB, nettmenni-yas bonne chance, ncallah ad terbeḥ, wa ad taẓ ar zdat. Voilà, surtout mi ara nẓer Franck Dumas yefreḥ i la JSK imi d-terbeḥ di Niger, ula nekkni ad s-nefreḥ à l'avance ma yerbeḥ dakini di 5 juillet. I tama nniḍen, aɣbel ameqqran imahat icudd ɣer temlilit n Sṭif, i yerzan ɣer Tcad bac ad turar akk d terbaɛt Renaissance du FC du Tchad, meɛna ur ssawḍen ara ad uraren Sṭif akked Renaissance akini, rzan imi zdat le stade Tcad, iwumi qqaren stade Idris, ɣef 3 n tmeddit, meɛna ur d-telli ara temlilit akini ikecmen le deuxième tour préliminaire, donc, la Coupe de la CAF. Donc, le match akini, il est annulé pour le moment, xaṭer yella un conflit gar la fédération n Tcad akked le ministère des Sports n tmurt akini. Donc, imyuraren n Sṭif uɣalen-d, xas ḥeḍren akkit, commissaire au match, et cetera. Donc, rzant trebbuyaɛ am dinna, mais ur ten-ǧǧan ara, ɣelqen tiwwura n stade, donc ur uraren ara. Atan am akken tebluki waqila Sṭif dihina di Tcad, ay ma tenna tura la CAF, amek ara xedmen i temlilit akini, d wamek, normalement, c'est un match, ur neẓra ara, imi teblukin akkagi, tura i snat trebbuyaɛ ad ccetkayent, mais le ministère, amek ara teḍru temsalt akini, ur neẓra ara, d yiwen weɣbel nniḍen i d-yeḍran pour une équipe algérienne, mbeɛd tin n, akken teẓram, tin Lmuludya n Lezzayer akked temlilit yid-s akked tinna les Buffles du Birgou, teẓram diɣen reporté, reporté, ttafen-d ssebba ur ufan ara amek ara d-ruḥen ar dakini. CRB xedmen-asen akken, ad iḥudd Rebbi, ncallah, akken iḥudd akka, ur dduklen ara, amer tedda JSK akked Sṭif di yiwet tmesrifegt, tigi ad blokin yid-sen, iḥudd Rebbi, ur ddan ara akkenni, yefka-d Rebbi tawwurt i la JSK, attan teqqel-d, telɛeb timlilit-ines, teqqel-d, terbeḥ-d, et c'est tant mieux. Nettmenni l'Entente de Sétif ad d-tuɣal s lxir n lehna ula d nettat, ad d-ifk Rebbi talwit, u ad d-tuɣal. U neḍmeɛ diɣenni ur d-yettili ara weɣbel am wakini d la JSK, ɣer zdat. Voilà, d wikini i d les informations i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini kan akka s lɛejlan. Ur d-nettɣimi ara bac ad nexdem micro ouvert, surfet-aɣ. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal le micro ouvert-nneɣ ar zdat, di temliliyin nniḍen. Aql-aken tzemrem ad d-twalim le direct akini, neɣ c'est un faux direct, lḥaqiqa, anda tzemrem ad d-tekkim di ttawil n Top Chat, ma tebɣam ad d-tinim kra. Ad nuɣal, bien sûr, di tedwilin nniḍen ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan ass-akini di tɣamsa aṭas i d-iwwin awal ɣef wayen i d-yenna, surtout Buzidi. Buzidi i d-iwwin awal ɣef imi d-yeqqel, yewweḍ-d à l'aéroport, donc rjant dinna, rjant ineɣmasen, donc yewwi-d awal ɣef kra n temsal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ akkagi d acu i d-yenna Mass Buzidi. C'est difficile, c'est difficile. Ur d-heggaɣ ara mliḥ amek ara d-xedmeɣ ayen akini. Donc, yewwi-d, yenna-d: ceux qui ont enterré, voilà, Bouzidi redonne espoir aux supporters. Yenna-d: ceux qui ont enterré la JSK se sont trompés. Une équipe est née. On tentera de confirmer, on tentera de confirmer contre Biskra. Yenna-d daɣen Ben Cherifa, il faut garder cet état d'esprit, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Bouzidi, imi d-yeqqel, imi d-qqlen dihina di Niger. Wakini d awal i d-wwin di compétition, akka d-tettwalim akka dakini. Ma di le buteur, la même chose, Bouzidi, contre-attaque, certains nous ont enterrés vivants. C'est notre réponse à ceux qui ne croyaient pas en cette équipe. Je suis en train de recoller les morceaux, ɛla ḥsab akka t-id-yenna Mass Bouzidi dakini. Akka tettwalim le buteur amek i d-yenna. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen, peut-être, diɣenni, yella-d wawal n Mass, balak ad awen-id-nexdem une lecture n Buqadum. Buqadum yenna-d la JSK ad d-tbin contre Sṭif. Asmi ara turar contre Sṭif, ass-n ara nẓer si la JSK saura si elle est guérie, ma teḥla neɣ xaṭi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, Meḥfud Buxadum, l'ex-international des Canaries, yenna-d: il faudra attendre le match contre l'ES Sétif pour voir si les jaunes et verts sont totalement remis ou s'ils sont encore convalescents. Nekkni neḍmeɛ imi ad tuɣal-d bien la JSK, neḍmeɛ-as ad tkemmel akkagi, wa tenǧeḥ, wa terbeḥ di temliliyin i d-iteddun. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, anda ad d-nawi kra isallen i d-yufraren ass-akini n 24 décembre 2020. Ad d-nawi isallen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, ladɣa Sṭif, Sṭif i iḥeṣlen di le Tchad, CRB i yettheggin timlilit-ines ara d-yilin, akken teẓram, ass n larebɛa-yakini, donc ɣef 8:45 dqayeq. Ad d-nesmekti diɣenni isallen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, tilɣuɣa i d-yellan iḍelli, akken teẓram, n tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit guda guda, akken qqaren, ad d-nawit isallen akini i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Di lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yuɣalen ɣer les entraînements ass-akini, mbeɛd mi d-wwḍen iḍelli, reyḥen ciṭuḥ, qqlen ass-akini ɣer les entraînements akken ad heggin ɣef timlilit ara d-yilin di Biskra ass n 27 décembre akini. D yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu, donc tzemrem ad twalim timlilit akini di tiliẓri, mazal ur d-iban ara anta. Sya ar yimir, bien sûr, ad awen-id-nawi lexbar, ad awen-id-nawi asali ɣef wayakini. Neḍmeɛ kan la JSK ad tconfirmi, mbeɛd Cclef, mbeɛd Niger, neḍmeɛ tikkelt akini ad tconfirmi, wa d-tawi diɣenni un bon résultat di tama n Biskra, timlilit ara d-yilin, akka wen-nniɣ, ass n 27 décembre akini, normalement ɣef lewhi n ssaɛtin d uzgen. D acu nniḍen, donc les entraînements qqlen ass-akini, imyuraren n la JSK dans une ambiance bon enfant, akken t-id-ketben di la page Facebook n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Ɣef d acu ara d-nawi nniḍen, ad d-nawi ɣef Crif Mellal, i d-yili yeɛya cwiya, yuḍen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ussan-akini, meɛna ass-akini iwekked-d win iheddren s taywalt n la JSK, Mass Salem Klari, di ṛṛadyu n JSK i d-yellan ass-agi, tameddit-akini, yenna-d belli yeẓra-t, il va très bien, donc ulac aɣbel ɣef wayakini. Nettmenni-as ccfa s lɛejlan, voilà, u diɣenni nettmenni akk i yimuḍinen anda ma llan, ad sen-id-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan. Nettkemmil. Ad nuɣal ar tilɣuɣa n yiḍelli, anda ad nawi les résultats n yiḍelli, la cinquième journée. Donc le PAC yerbeḥ 3 yiswiyen ɣer 2 zdat n Burj Buɛrariǧ. Qsenṭina terbeḥ l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, u l'USMA akkagi tura ad tekcem di la crise de plus en plus. Skikda texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef, l'Olympique n Cclef. Lwidad n Tlemsan akked Biskra xedment 0 ar 0. Magra akked La Ṣawra, La Ṣawra terza ar Magra, anda d-terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 0. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d diɣenni ula d nettat 1 yiswi ɣer 0 di Relizane, lweqt ideg l'USM Belɛebbas akked Lmuludya n Wehran xedment iswi ɣer wayeḍ. Tlata temliliyin ur d-llant ara, tikini l'Olympique Lmedya akked CRB, Nnehd akked l'Entente n Sṭif, JSK akked Ɛin Mlila. Donc, c'est des matchs reportés n wass-akini wis 5 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. D ayen yessawḍen le classement, en tête du classement, la JS Saoura teṭṭef amkan amezwaru, akka d-tettwalim dakin s 11 tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id Sṭif 10 tneqqiḍin akked Muludya Lezzayer 10 tneqqiḍin, d acu kan, sɛant snat temliliyin i ixuṣṣen, am Ɛin Mlila diɣen, 8 tneqqiḍin, tesɛa rebɛa temliliyin kan. Ma d la JSK attan deg umkan, akka d-tettwalim, deg umkan wis 12 s xemsa tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit, tagi n Ɛin Mlila, donc tesɛa timlilit akini en retard, ma tewwi-d akkagi, ma tewwi-d timlilit-agi, ma terbeḥ timlilit-akini, ad tuɣal, bien sûr, ad taẓ ar zdat, ad tuɣal, ma terbeḥ temlilit-akini, tlata tneqqiḍin, ad tuɣal tmanya tneqqiḍin, donc ad d-tali alamma deg umkan ideg i tella Ɛin Mlila akkagi tura. Ad tt-id-teqḍeɛ, mais ilaq ad d-terbeḥ di Ɛin Mlila. Voilà, nettkemmil. Tura walit d acu i d-itteddun, la journée i d-itteddun, bien sûr, ad nwali d acu n temliliyin ara d-yilin ass n 27 décembre akini, ma tebɣam ad tent-id-nesmekti kan akka. Tamezwarut, JSK ad terzu ar Biskra, Ɛin Mlila ad testeqbel Burǧ Buɛrariǧ, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Nnehd, Magra ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya, Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ɣur-s la JSM Skikda, CRB ad d-terzu, normalement ad d-terzu CSC, meɛna le match akini il sera reporté tikkelt nniḍen, CRB aṭas n temliliyin ara s-reportin. Lmuludya n Wehran ad d-terzu ɣur-s Relizane, Cclef ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas, l'Entente Sṭif ad d-terzu ɣur-s le Paradou. Voilà, d waki d le programme n la sixième journée. Donc, ara d-ilin ass n 27 akini zdat-neɣ. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ akka s lemɣawla kra. Tanemmirt-nwen. Tura ma neqqel ar isallen, ladɣa tilɣuɣa, la commission de discipline i d-yessufɣen yiwen n wulɣu tameddit akini, anda i d-tenna belli la commission de discipline akini texdem la réunion-ines ass-akini n lexmis, anda i d-twala timliliyin i d-yellan deg wass wis xemsa n tilɣuɣa, i d-yellan ass n larebɛa yakini. Donc, tewwi-d la décision akini, tamezwarut, asleɣmay Kazuni n Lmuludya n Wehran, txeṭṭa-t s yiwet n lḥebsit di lxedma alamma tesla-yas ass n letnayen 28 décembre ɣef 11. Donc, ad yerzu, ad iɛeddi la commission de discipline akini i izemren ad txeṭṭi par rapport ar wacu i d-yellan di lmatch gar, i d-yellan lmatch di Wehran neɣ Lmuludya n Wehran akk d terbaɛt taxṣimt. L'USM Belɛebbas iɣab usleɣmay-ines, ttwaxeṭṭa s 20 melyun. ad txelleṣ, l'article 25-11, dispositions réglementaires, akka t-id-nnan. Yettwaxeṭṭa Ben Mesɛud Kamal d yiwen umyurar n Qsenṭina, i yessufeɣ l'arbitre, donc exclu, un match de suspension pour cumul de cartons, donc exclu le match. Buḥalfaya Zakaria n NC Magra, joueur exclu diɣen ula d netta, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Nassir Abdelmalek n Magra diɣen, joueur exclu, deux matchs de suspension ferme pour faute grave. Bourahla Mohamed Saïd n Magra, NC Magra, contestation de décision, fkan-as ula d netta un match de suspension ferme plus 3 imelyan n lxeṭṭiyya. D wikini i d les décisions i d-yeffɣen ass-akini di la commission de discipline n la LFP. Nettkemmil. Ad nɛeddi ɣer yiwet n temsalt icudden ar teɣdemt neɣ la justice, imi ɛla ḥsab Mass Samir Lamari, neɣ Mass Liberté, i t-id-yewwin di la page Facebook-ines, yenna-d belli la cour d'appel d'Alger txeṭṭa donc la SSPA n l'USMA, txeṭṭa-tt ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA, i le CSA l'USMA daymen, pour utilisation abusive du logo de l'USMA. Ilaq ad ten-txelleṣ, voilà, anda CSA, SSPA, kul yiwen yettales ɣef wayeḍ izerfan, neɣ leḥquq, lḥuquq s taɛrabt, les droits. Donc voilà, ɛla ḥsab la cour d'appel d'Alger, donc txeṭṭa la SSPA bac ad txelleṣ 2 imelyaren n ṣṣuntim i le CSA pour utilisation du logo. Voilà, wakini i d-yeffɣen, donc d tamsalt yeɛnan l'USMA, la justice, CSA, SSPA. Voilà. Nettkemmil. Ad nuɣal à les compétitions africaines, ad nuɣal ad nezwir s CRB, CRB, donc, ara yuraren timlilit-ines akked Gor Mahia, akken teẓram ur d-ruḥen ara Gor Mahia yakini, le Kenya, ur d-wwiḍen ara di lweqt, aṭas n ssebbat i d-ttafen, surtout pour les transports aériens. Donc, i taggara, timlilit akini ad d-tili ass n 26 décembre, lmeɛna-s, donc, ass n ssebt, deg unnar n 5 juillet à huis clos, bien sûr, ɣef lewhi n 9:15 neɣ à 20h45, ɣef 8:45 ddqayeq. Neḍmeɛ la CRB, nettmenni-yas bonne chance, ncallah ad terbeḥ, u ad taẓ ar zdat. Voilà, surtout mi ara nẓer Franck Dumas yefreḥ i la JSK imi d-terbeḥ di Niger, ula d nekkni ad s-nefreḥ à l'avance ma yerbeḥ dakini di 5 juillet. I tama nniḍen, aɣbel ameqqran imi ahat icudd ɣer temlilit n Sṭif, i yerzan ɣer Tcad bac ad turar akk d terbaɛt Renaissance du FC du Tchad, meɛna ur ssawḍen ara ad uraren Sṭif akked Renaissance akini, rzan imi zdat le stade Tcad, umi qqaren stade Idris, ɣef 3 n tmeddit, meɛna ur d-telli ara temlilit akini, ikecmen le deuxième tour préliminaire, donc la Coupe de la CAF. Donc, le match-akini, il est annulé pour le moment, xaṭer yella un conflit gar la fédération n Tchad akked le ministère des Sports n tmurt-akini. Donc, imyuraren n Sṭif uɣalen-d, xas ḥeḍren akkit, commissaire au match, et cetera. Donc, rzant trebbuyaɛ am dinna, mais ur ten-ǧǧan ara, ɣelqen tiwwura n stade, donc ur uraren ara. Atan am akken tebluki waqila Sṭif dihina di Tchad, ay ma tenna tura la CAF, amek ara xedmen i temlilit-akini, d wamek, normalement, c'est un match ur neẓri ara, imi teblukin akkagi tura, i snat trebbuyaɛ cetkayen-t, mais le ministère, amek ara teḍru temsalt-akini, ur neẓri ara, d yiwen weɣbel nniḍen i d-yeḍran pour une équipe algérienne, mbeɛd tin n, akken teẓram, tin n Lmuludya n Lezzayer akked temlilit yid-s akked tinna les Buffles du Birgou, teẓram diɣen reporté, reporté, ttafen-d ssebba ur ufan ara amek ara d-ruḥen ar dakini. CRB xedmen-asen akken, ad iḥudd Rebbi, ncallah, akken iḥudd akka, ur dduklen ara, ama tedda JSK akked Sṭif di yiwet tmesrifegt, tiyi ad blokin yid-sen, iḥudd Rebbi, ur ddan ara akkenni, yefka-d Rebbi tawwurt i la JSK, attan teqqel-d, telɛeb timlilit-ines, teqqel-d, terbeḥ-d. Et c'est tant mieux, nettmenni l'Entente de Sétif ad d-tuɣal s lxir n lehna ula d nettat, ad d-ifk Rebbi talwit u ad d-tuɣal. U neḍmeɛ diɣenni ur d-yettili ara weɣbel am wakini d la JSK ɣer zdat. Voilà, d wikini i d les informations i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini kan akka s lɛejlan. Ur d-nettɣimi ara bac ad nexdem micro ouvert, surfet-aɣ. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal ar micro ouvert-nneɣ ar zdat, di temlilin nniḍen. Aql-aken tzemrem ad d-twalim le direct akini, neɣ c'est un faux direct, lḥaqiqa, anda tzemrem ad d-tekkim di ttawil n Top Chat, ma tebɣam ad d-tinim kra. Ad nuɣal, bien sûr, di tedwilin nniḍen ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan ass-akini di tɣamsa aṭas i d-yewwin awal ɣef wayen i d-yenna, surtout Bouzidi. Bouzidi i d-yewwin awal ɣef imi d-yeqqel, yewweḍ-d à l'aéroport, donc rjant dinna, rjant ineɣmasen, donc yewwi-d awal ɣef kra n temsal, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ akkagi d acu i d-yenna Mass Bouzidi. C'est difficile, c'est difficile. Ur d-heggaɣ ara mliḥ amek ara d-xedmeɣ ayen akini. Donc, yewwi-d, yenna-d: ceux qui ont enterré, voilà, Bouzidi redonne espoir aux supporters. Yenna-d: ceux qui ont enterré la JSK se sont trompés. Une équipe est née. On tentera de confirmer, on tentera de confirmer contre Biskra. Yenna-d diɣenni Ben Chérifa, il faut garder cet état d'esprit, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Bouzidi, imi d-yeqqel, imi d-qqlen dihina di Niger. Wakini d awal i d-wwin di compétition, akka d-tettwalim akka dakini. Ma di le buteur, la même chose, Bouzidi, contre-attaque, certains nous ont enterrés vivants. C'est notre réponse à ceux qui ne croyaient pas en cette équipe. Je suis en train de recoller les morceaux. Ɛla ḥsab akka t-id-yenna Mass Bouzidi dakini. Akka tettwalim le buteur amek i d-yenna. Ad d-rreɣ kan lwelha-nwen peut-être, diɣenni yella-d wawal n Mass, balak ad awen-id-nexdem une lecture n Boukadoum. Boukadoum yenna-d la JSK ad d-tbin contre Sṭif. Asmi ara turar contre Sṭif, ass-n ara nẓer si la JSK saura si elle est guérie, ma teḥla neɣ xaṭi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, Meḥfud Buxadem, l'ex-international des Canaries, yenna-d: il faudra attendre le match contre l'ES Sétif pour voir si les jaunes et verts sont totalement remis ou s'ils sont encore convalescents. Nekkni neḍmeɛ imi ad tuɣal-d bien la JSK, neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, wa tenjeḥ, wa terbeḥ di temliliyin i d-iteddun. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Rjut ur ttruḥut ara, qqimet-d yid-i, mazal kra isallen ineggura ad ten-id-nawi, ɣlin-d akka, tikkelt-agi d direct, tikkelt-agi aql-i en direct yid-wen. Uqbel sɛeddaɣ-awen-id yiwen uɣmis en boucle, bɣiɣ ad nseyyi yiwet l'expérience. Donc, uɣaleɣ-d yid-wen akka tura bac ad d-nawit kra isallen ineggura i d-yewwḍen. Donc, lweqt ideg i d-nxeddem direct akini, neɣ i wen-id-sɛeddaɣ aɣmis akini en boucle, tura llan kra isallen i ɣ-d-yewwḍen ɣef kra tlufa, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-asen awal. Donc, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad ten-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt. Akka uɣaleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen i ɣ-d-yewwḍen akkagi d ineggura. Ad nezwir tamezwarut deg wayen yeɛnan addal, ddabex uḍar, tamezwarut Ɛenṭer Yeḥya, l'USMA, i d-yennan ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, belli ayen i d-yeḍran di l'USMA, axaṭer yettwaxdeɛ, llan wid i t-ixedɛen gar yimyuraren, imi yeṭṭef tilufa s tin, donc s tin, avec la rigueur, d ayen i yeǧǧan i kra imyuraren am ticki sabuṭin-t, am mi tekcem terbaɛt deg uɣeblan imeqqranen, wakini, donc, i d-yeffɣen di la page n wid yettabaɛen akkit timsal n l'USMA. Akken teẓram, diɣenni yeffeɣ-d lexbar belli rzan ɣur-s kra les supporters imsebɣiyen n l'USMA, rzan ɣur-s bac ad hedren yid-s, dinna i sen-id-yenna awal akini. I tama nniḍen, taɣlift ilemẓiyen d waddal nnan-d belli ad ɛiwnen u ad xedmen lmeǧhud-nsen, neɣ lministère akini, ministère de la jeunesse et des sports, ad yexdem lmeǧhud-is bac akini Xayreddin Zetchi, aselway n la FAF, le président de la FAF, akken ad iɛeddi ass n 12 mars deg unejmuɛ anda ad tili l'élection n yiwen ara yereprésentin la région akken-nneɣ, Tefriqt, donc ara yereprésentin la FAF, nnan-ak, imi Zetchi yexdem, il est candidat, donc ad soutenir, ad xedmen lmeǧhud-nsen, ttawilat diplomatiques, et cetera, bac ad ɛiwnen Zetchi yesɛan 55 iseggasen di leɛmer-is, bac ad ikcem ɣer la FIFA. La FIFA ad yettili di le conseil n la FIFA. Isallen nniḍen kan akka s lemɣawla, balak tamezwarut d ṛṛadyu n Tizi Uzzu i d-iwwin tameddit-akini belli tura win yebɣan ad d-yessufeɣ certains actes d'état civil, comme l'acte de naissance, nekkni neqqar-as zik s teḍsa acekrid n l'essence, l'acte de naissance, l'acte de mariage akked l'acte de décès, tzemrem ad t-id-tessufɣem s internet, s ttawil n internet, win yesɛan l'imprimante, donc yezmer ad t-id-yessufeɣ, imprimé u kullec. Ur neẓri kan amek la signature, amek, comment ça va se passer, mais lmuhim, l'acte de naissance, yiwen yezmer ad yekcem ar internet, ad t-yeṭleb di internet, ad yexdem kan, ad irenseigner ayen yeɛnan di le site, le ministère de l'Intérieur, www.interieur.gov.dz. Dinna ad yekcem ar le site akini, ad yeṭleb, ça dépend, soit ad iruḥ la catégorie acte de naissance, neɣ mariage, neɣ décès, wa ad d-yessufeɣ les actes de naissance akka, ad t-yeṭleb, syinna ad s-t-id-ceyyɛen ar la boîte email-ines, dinna, umbeɛd ad t-id-yimprimi, bla ma yerza ɣer tɣiwant bac ad yessufeɣ ayakini. D ayen ara yessefsin ɣef yimdanen, d ayen lɛali. Diɣen d acu ara d-nernu, ad d-nernu kan la météo. Nfak s la météo imahat, imi azekka n wass n lǧemɛa di tṣebḥit ad yili igenni iɣumm s isigna, globalement couvert, akka t-id-nnan ssrabes la météo, u tameddit n wass ad d-iwet ugeffur, ad d-iwet ugeffur, u ad d-iwet udfel i tamiwin ɛlayen iɛeddan 1300 lmitrat. Ma d ass n ssebt, ass n ssebt ad iwet aṭas ugeffur, u diɣenni ad d-iwet udfel di tamiwin yeɛlayen 100 ar 600 lmitrat, u ad tṣub mliḥ la température, ad iṣub, tiseddarin n lḥamu ad ṣubbent mliḥ, akka i t-id-nnan. Voilà, bɣiɣ ad nfak akka s la météo. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, nxeddem-d une expérience ass-akini, llan wid i d-yennan le son il est mauvais parce que c'est une vidéo ad wen-id-sɛeddaɣ. Donc llan wid i d-yegran, i d-yennan ur ilaq ara. Wala Charles Maïcha, tu nous saoules avec ton inchallah, inchallah, i d-yeqqran i d-yedda, ma ur tkunṭaḍ ara, awer merḥba yes-k a Charles Maïcha. Voilà. Nekkni d inselmen, tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ, ncallah neqqar-it-id uqbel ad nexdem akk ay ḥaǧa, neqqar-it-id d ayen yeɛnan nekkini, ur k-yeɛni ara keččini, ça te regarde. Voilà, donc ad nfak akkagi, neɣ akken qqaren, ad k-id-fkeɣ lemtel-agi a Charles Maïcha, qqaren Leqbayel-nneɣ, yir aɣyul, wwet neɣ qqim, yir argaz, hder neɣ qqim. Donc s lemtel-akini ara k-id-hduɣ i Charles Maïcha dihna, déjà, ula d isem-ik, d isem, mačči d isem aqbayli. Donc, awer merḥba yes-k, ad k-t-id-iniɣ en direct. Voilà. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.